Hello? Didi, reactor, reactor, how you dey now? My dear o, why una no dey see me for street again be say, since that last reaction episode 15 wey I do for Sandra Reality, they just carry me dey go court up and down. Well, sha, any new gist dey town? Nah, that one no dey trend, no be trend, no, that one no go sell market. Ah, Nelo and NJ. You know say Nelo and NJ, dem dey give me correct money, even Adaeze. But since that time wey be say dem dey pay me, oof, they come become bad market. I no fit react for them. Na only good things I dey react, and I no dey get view. You know say people just dey find where dem dey do gbas gbos. Ai, na Sandra and Lily Pope, how I dey like to give woto woto, and Uche Nwezi. Those one wey be say I go fit override them, they no dey talk. But now Sandra don spoil market. Sandra just come out, come dey carry me go court up and down. Since then, I no know wetin I go do o. Hunger dey wire my children. Even my boyfriend no dey work. Huh? I no know whether make I enter street go dey hustle like other girls. Because this reaction now, they don dey spoil market. I no even know. And when I go Kenya, I go join them for Kenya. Na him, you know say Ayamaya, he don call me, warn me, say make I no dey defend am again. He say he no like my way of reaction. Say if I dey defend am, I dey cause more problem. Me, I no know. I just dey defend the guy o. He say he warn me, say make I leave them, make they dey. You know those two women wey dey defend am. He say make I no dey talk about am again, make I leave am, make they just dey do, say me I dey cause problem. I no know. Maybe e be like say my own reaction, I go look into it. E be like say my own na violent reaction I dey do. Anyway o, sha, my own be say hunger dey wire us. I no even see milk buy. Na only that small small money I dey get from NJ and the sister, na him dey sustain me. The one wey I get from Sandra, I don use am pay rent o. Those episode 1, episode 10, and the one, you know say, the one wey I get for Editorial, e no big like Sandra. Sandra own na triple. Na Sandra wey be say if I react, I dey get plenty money. Well, sha, make una help me go beg Sandra. And make una no dey talk about am bad o. E be like say na now I realize say all the reaction wey I dey do on top her head na negative. If una wan do reaction for her head o, make una talk positive things o. Because my hand no dey o, I no go fit dey here for Germany come dey defend una wey dey Nigeria. Una go dey careful. Una know say me, I dey far away. Na im make I dey open mouth dey talk anyhow. Nobody go fit arrest me for here. But una, make una dey, everybody na for him own o. Oh yeah, na bye bye. If any new gist come or if Sandra post, make you tell me, make I know how I go chook mouth. But I go dey careful this time o. E be like say wahala don start for this new year. They don spoil market for me. Oh yeah, now bye bye.